Bann kamarad ki pozision, ki manier, mo esper zot tou korek dan Lil Moris, dan lemond. Mo fer enn video la, se par rapor a enn emision ki mo'nn ekoute il y a 2, 3 zour la. Se enn emision sur Top TV, c'est ça, dans lequel il y avait un Rajen Valayden, c'est ça, je crois que c'est le nom exact. Rajen Valayden. Donk, lezami, seki li pe dir dan sa emision la, se vreman tre grav. E boukou bann, nou kapav apel sa bann revelasion ki li'nn fer dan sa emision la. On va dire que li'nn met les points sur les i, li'nn desid pou dir bann zafer, pou fer bann revelasion ki, mo panse boukou dimoun deza kone sa bann zafer la, me zame o gran piblik nou'nn resi gagn sa bann informasion un peu plus détaillées sur, voilà, bann konpagni ki inport loto, bann revandeur de voitir, bann ki pe blansi, ki pe ed bann trafikan pou blansir zot larzan, bann kontab, anfin, bann detay ase, nou kapav dir, kroustiyan, wi. Malerezman, c'est la triste réalité de l'île Maurice, les amis. L'île Maurice, c'est un narco-État. Nou bizin admet li. L'île Maurice, c'est un narco-État, c'est un petit Mexique. E malerezman, ladrog inn infiltre dan toutes les strates de la société mauricienne, de la politique jusqu'au petit revendeur de drogue qui va vendre la drogue, voilà, au coin de la rue, quoi. Donc, les amis, c'est très grave. Franchement, c'est très grave. Enfin, c'était déjà, tout ça, c'était vraiment là, quoi. Depuis des années et des années, depuis les années 90, 80. Donc, on savait tout ça. La drogue avait infiltré la sphère politique, avait infiltré tout ce qui est le secteur de la construction, les villas, les promoteurs immobiliers, tout ça, tout. Zot kone, bann kamarad, mo dir zot enn sel zafer, mo pa pou tarde, me mo dir zot enn sel zafer. Tout ça, c'est prévisible. Tout ça, c'était prévisible. E tou seki bann dimoun pe dir lor radio, tou sa, se zis, kouma apel sa, bann medsin, se bann sinptom. Se zis bann sinptom, sa, lezami. Se le patient est déjà malade. Li'nn fini devlop bann sinptom, aster li pe devlop bann konplikasion. C'est la même chose pour un pays, les amis. L'île Maurice, c'est un pays malade. Ok? C'est un pays malade ki inn gagn 20, 25 an, deza bann sinptom inn fini, ti deza fini aparet. E la, nou pe gagn enn pei ki vreman malad e ki pe devlop bann konplikasion, ki pe devlop bann, voilà, c'est comme un patient, quoi. E ki fer enn pasian tom malad? Parski so konstitision pa bon, so lasante pa bon. Ou li pran ladrog, ou li met bann zafer dan so lekor ki pa bon, tro de sik, tro de prodwi transforme, et cetera. C'est la même chose pour un pays, les amis. Zot kone nou pei, tou seki pe rakonte lor radio, lor bann institision, blablabli, blablabla. En fait, le problème, c'est pas ça. Mo ti deza dir sa dan enn video avan. Le problème, c'est pas ça, les amis. Le problème, c'est le peuple mauricien. C'est nous le problème. Se sa ki zot bizin konpran bien. Moris, enn pei artifisiel, sa. Se pa enn pei ki ne de la soufrans, de la ger. Se pa enn Eta-nasion ki konstitie li apre des siècles de batay, de koz kominn, de pep ki ti ena enn destin komin, zot inn desid pou vinn ansam pou form enn nasion. Kifer Lafrans, to gagn sa bann zafer la, zame arive dan Lafrans, ki to gagn bann Enn Franse pou vann so pei pou ladrog, parski bann Franse, zot kone, bann Eropeen, zot kone sa bann Eta-nasion dan Lwes la, par exanp, Loksidan la, zot pas boukou eprev, bann etap pou zot kapav konstitie zot kom Eta-nasion. Pandan Lapremier Ger Mondial, Lafrans e Lalmagn, sakenn konbien milion solda zot perdi, milion dimoun zot perdi dan lager. Kifer fer tou sa komemorasion la, tou le lane, lezami, sa bann pei la? E parski zot kone, zot bann anset inn lager, inn mor pou enn koz, kwa. Pou kre enn pei, pou form enn pei. Ok? Donk, Lil Moris, se pa enn pei ki bann Morisien lager, inn pas par bann soufrans pou zot kapav kre enn pei koumsa, se enn pei ki baze zis sur les différentes communautés. E vwala, nou pa enn vre nasion, lezami. Se sa le problem, anfet. Si tou Morisien ti panse ki nou ti enn sel lepep, enn sel nasion, me nou pa ti pou aksepte ki ladrog infiltre dan nou pei koumsa. Nou pa ti pou aksepte ki nou detrir nou prop pep avek ladrog. Nou pa ti pou aksepte ki nou kre enn sistem dan lepei ki fer ki nou pe detrir tou seki ti konstrir depi lindepandans, mem si mwa, mo pa zize ke se enn konstriksion senn, me on va dire que tout est en train de foutre le camp, lezami. C'est ça le problème, lezami. Mo deza dir zot, hein, c'est notre pays, c'est le peuple mauricien. Nou, il y a pas de peuple mauricien, ok? Il y a pas, se enn pep ki pa get dan lamem direksion. Nou pena, se enn pep inpe abasourdi, petet ke zot ankor, zot pa kone kot zot ete, zot pa kone dan ki period zot pe viv, zot pa kone kot zot ete, kot zot trouv zot exactement, c'est quoi la direction, vers quoi on va, c'est ça, il y a pas de direction commune, lezami. E zot kone larezon, se zis an Oksidan ki nou gagn sa konsep ki apel larezon la. E sa remont a lwin depi lantikite grek. Se enn konsep vreman, vreman tre fondamantal sa, lezami. Dot sivilizasion dan lemond n'ont pas connu ça. C'est juste l'Occident qui a connu ça. La raison, c'est-à-dire discernement, le bien, le mal, l'éthique, la morale, tout ça, c'est né en Occident, les amis. Les autres civilisations n'ont pas connu ça. Donc, c'est vrai que l'île Maurice, nou esey pran bann konsep oksidantal ki devlope an Europe de l'Ouest, apre la philosophie des Lumières, apre tou sa bann zafer la, avek bann filozof. Nou esey pran sa, nou esey transpoz sa lor enn pep, lor plizier pep eterozenn ki pena nanye a share, a partaze les uns avec les autres en termes d'histoire, en termes d'ethnie, en termes de, voilà, de culture, voilà. Nou pa kapav transpoz enn model ki inn kre an Oksidan, enn konstitision, pou transpoz sa, pou met sa lor enn pep, lor plizier pep ki n'ont rien à voir les uns avec les autres. Donc, c'est ça le problème, les amis. C'est pas le problème, c'est à la racine, hein. Le patient est malade. C'est la constitution du patient qui est pas bon, c'est la santé qui est pas bon, c'est ça qui fait patient la devlop bann febles, so sistem iminiter pa bon. Setadir kan so sistem iminiter pa bon, li kapav atake par bann azan patozenn. C'est la même chose pour un pays, les amis. Nou andem, nou ADN pa bon. L'ADN de l'île Maurice pa bon. Ok? Donc, voilà, les amis, c'est juste un constat qui, enfin, mo ti deza dir sa dan enn video, mais la situation va empirer et parce que moi, je vois pas de lumière au bout du tunnel, hein. Donc, la situation va empirer, il y aura quand même pas mal de soucis dans les années et les décennies qui viennent. Voilà, nous, on a décidé de quitter le pays, mais voilà, on voit ça de l'extérieur, mais c'est triste quand même, hein, donc, mais qu'est-ce que tu veux? Nou pa kapav fer nanye, nou bizin kapav, nou eseye fer bann zafer pou pei la avanse, me kan to pou gagn bann seksion de la popilasion ki ki zot pa get dan lamem direksion, zot pena enn vizion pou lepei. Voilà, les peuples sont trop différents. C'est pas la même philosophie, la même manière de voir le monde, les amis. Ok? Donk, se sa. Se sa, lezami. Mo dir zot tou, bye.